ไม่ชอบ ไม่ให้เข้ากลุ่ม อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นผู้กระทำ หรือผู้ถูกกระทำ เพราะการกลั่นแกล้ง รังแก บนโลกออนไลน์ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น อาจสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงกว่าที่คุณคิด ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ ก่อนน้ำมา เตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เมื่อภัยผ่านพ้น ตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึง เราจึงจะปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ กู้ภัยโทรมาบอกว่าป้อน้องรถแฉลบ น้องบ่กึ๊ดบ่ฝันเลย ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้าย สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ntawm nuav, xov tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim, lub sij hawm has lug Moob ib nub peb has ob zag, yaav xawb ntxuv peb has thaum sij hawm 5 teev txug 6 teev, yaav tsaus ntuj peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaab tawm ntawm saab AM qeb 1476 kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob, xuav dlawg soj qaab noog tau. Kev kho mob xim thib npam thoo 30 npam kho mob tau txhua lub tsev tshuaj yog koj muaj npam pas cam tuas pas tshas tshuas. Leej twg siv xim thib npam thoo 30 npam kho mob, txij no mus tsuas siv koj tib daim npam pas cam tuas pas tshas tshuas xwb yuav daws txoj kev nyuaj siab thaum koj mus tsev tshuaj tau. Koj yuav ua li cas thaum koj mus tsev tshuaj? Cev koj daim npam pas cam tuas pas tshas tshuas rau cov tsev tshuaj uas muaj cai siv los cov chaw kho mob uas nyob ze koj los tau. Koj mus kho mob ntawm cov chaw kho mob ekas tshuas uas koom tes txoj kev kho mob nrog xov pos xov tsho los tau thiab. Koj yuav mus tsev tshuaj hnub twg los tau, los koj yuav tseem caij ua ntej nyob hauv application Mos Phlob thiab application Pauv Taas kuj tau thiab. Cov chaw kho mob uas koj thov teem caij mus kho mob online tau yog cov chaw kho mob nram no: ib, clinic vej kam Tsum Tsum Ub Ub, ob, clinic than kam Tsum Tsum Ub Ub, peb, clinic phaj phav thais Tsum Tsum Ub Ub, plaub, clinic thej nis kas phaj Tsum Tsum Ub Ub, tsib, clinic phaj yas npas Tsum Tsum Ub Ub. Koj yuav paub tau li cas tias lub chaw kho mob twg thiaj koom tes txoj kev kho mob nrog xov pos xov tsho? Ces koj mus saib tau nyob hauv website xov pos xov tsho www.mhso.go.th los scan QR code mus saib cov npe chaw kho mob ekas tshuas uas koom tes txoj kev kho mob nrog xov pos xov tsho tau thiab. Tag nrho cov tsev tshuaj thiab cov chaw kho mob no siv koj tib daim npam pas cam tuas pas tshas tshuas xwb tau lawm. Yog koj yuav tsum kho mob nyob hauv tsev tshuaj ces koj siv koj tib daim npam pas cam tuas pas tshas tshuas thiab xwb. Thaum koj kho mob tas yog muaj tshuaj coj mus noj ces koj mus thov txais tshuaj tau peb txoj hauv kev li no: ib, mus txais ntawm kem tsev txais tshuaj, ob, mus txais ntawm cov tsev muag tshuaj uas nyob ze koj tsev, peb, kom tsev tshuaj xa tuaj tom koj tsev los tau. Yog cov uas mob hnyav lawm ces coj mus nrhiav tseem hwv cov tsev tshuaj los es ka tshuaj cov tsev tshuaj uas nyob ze ze koj tau thiab. Yog koj xav tau kev pab thaum muaj mob muaj nkeeg, koj hu xov tooj mus thov kev pab ntawm 1669, 24 teev, los yuav hu mus nug tau ntawm สปสช. 1330, Line สปสช., Line ID @MHSO, los mus saib tau nyob hauv Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ tau. Txij no mus koj yuav nyob qhov twg los tsuav yog koj muaj cai kho mob nyob hauv สิทธิบัตรทอง, koj tsuas siv koj tib daim บัตรประจำตัวประชาชน xwb, koj mus cev rau cov chaw kho mob ntawd xwb ces siv tau lawm. Koj tsis tas yuav poob ib pob nyiaj thiab txhawj xeeb txog koj tus mob ntxiv lawm. Leej twg xav nqes qhos xas nas txuas ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, kws yog qhov chaw muab kev paub nrug kev chiv faab nov nrov tau zoo heev, xeev yas moog tau dleb thoob plawg huv lub xeev Tseeb Mais. Yog leej twg xav nqeeg no los noog tuaj tau txuas ntawm xuv tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Mais, txuas ntawm tus npawb xuv tooj 053-276 068 lossis 092 246 8 xyaa 9. Ntuj nim pib leej na, caag nim nyob rua lub qaab lawm moog ntuj no tsuas yog leej na ib leeg txhaj le mus tsaab peev xwm muab nwg ib txuj sab es tshuab nwg ib feem tso muab nwg tus ib feem ntshaab cov lug ntxib pib lub plawv kuv nwg nto hab nwg tshab ib leeg na tes nim twb no tsis tau tus hau tsis nqhis nrog lus laaj caj los leej na nim zoo sab tuaj yus ywg ua sab ntuj quaj nti ua vim pib yog leej na le tso le ntshaab tag mus caag nyob rua lub qaab lawm moog ntuj no tsuas yog leej na ib leeg txhaj le mus tsaab peev xwm tshuab nwg ib txuj lawm hlab paab muab nwg ib feem tso tshuab nwg tus ib feem ntshaab cov lug ntxib pib le nqa txuj pib le txhaab ib leeg na lub caag lub zug nim ntau taag nrog lub laaj tus ntawm laaj tsis no los tshaib no los ntuaj ua quv es tus ntawm qaab los leej na ua sab lawm ntuj quaj nti ua vim pib yog leej na le tso lawm le ntshaab mus. Pib leej na, caag leej na tes nim muaj pib yug tau coob coob txawb pawg quv yawg le tes qaab es leej na nim ntshai tsam pib tsis tau no lug tau na tes leej na twb moog khwb ncig tos lug nqhis hab es leej na lub dlej lub fwm tes nim twb le ua ntswg qus nto ntau paab lub moog tus lug txaus ab es pib txhaj le lub qus yus lug tab nkaus tab ntsau es nim twb muaj cuaj mus yim tus ntsug lug kaab hos caag leej na tes nim muaj pib yug tau coob coob txawb ua tseem npom es leej Nam twb ntshai tsam peb tsis tau nab lug tau no tes leej nam lej moog khwb nqhis hab lug ncig tos es leej nam luag ces luag fwm tes nim twb nkawm ntau pab luag lug ntxaus ntsos es peb txhaj le luag qus yus lug tas nkhaus tas ntsaus mus cuaj mus yim ntsug lug cos mus has. Peb leej nam caag nim yuav yog xyoo nuav es leej nam lub dlaag lub zug nim ntau tag moog kev qais quas nkij los leej nam txuj kev hlub kev tshua tseem nyob tsuas ntseeg khov kho le tus dlua tshaaj ntuj ci es leej nam tseem nam nub nyob zuj peb tes tub puag peb tes kib ua caag leej nam khwb npaum lus twg los tseem ua lub ntsis lawm. Lub muag nuav luag tuaj quas ntxhi nyob rua luag qaab lawm moog ntuj nuav tsuas yog leej nam ib leeg txuj kev hlub txhaj le dlawb quas paug tug txaj ntsha txaj ntsig tsis muaj suab ua nug lug ua nqe tsis muaj ua lub vum mas soo lub vum lug lug khib ua caag nim yog xyoo nuav tes leej nam lub dlaag lub zug nim ntau tag nim yuav moog kev tsis lawm ncaam kev los leej nam txuj kev hlub kev tshua tseem nyob tsuas ntseeg khov kho le tus dlua tshaaj lawm moog ntuj tes leej nam tseem nam nub nyob zuj tes tub tuaj rua ntawm pab puag tes ntxhais tuaj rua ntawm tes leej nam khwb npaum lus twg los leej nam yeej tsis tshib tus hab tsis nthe ua caag nyob rua luag qaab lawm moog ntuj nuav tsuas yog leej nam ib leeg txuj kev hlub tug txaj ntsha txaj ntsig txhaj dlawb quas paug tsis muaj suab ua nug lug ua nqe yog peb leej nam caag nim yuav yog nub nuav txug quas ncua nam nub es peb nim tsis muaj tsab tsis coj lug ua khoom plig tes peb le thov lub ntuj pab moog tus lug tib pob kuv leej nam tsis txhob mus mob lawm moog mus nkeeg es nyob luag tus quas ntxhi nyob tsuas le zis kho le tsuas ua lub kaus toom kaus hlau nuav tsoom tes tub tes ntxhais tes tub lawm moog tes kib taag nam txhaj lawm ib txhis nawb caag nim yog nub nuav txug quas ncua nam nub es peb nim tsis muaj tsab tsis coj lug ua lawm dlej sab tes peb le thov lub ntuj pab lug tib pob kuv leej nam tsis txhob mus mob lawm moog mus nkeeg es leej nam nyob tsuas le zis kho le tsuas ua lub kaus toom kaus hlau tsoom tes tub lawm moog tes kib tes ntxhais lawm tes vauv taag nam txhis lug ib txhab tes nim zoo nyob lam xib xaus xib rua tes ntxhais hab tes tub es peb ua tsaug rua peb leej nam txuj nyuaj kev hlub. Tshuaj muaj yees rhuav zej zog thiab teb chaws. Zej zog nyob tsis muaj plaub muaj ntug, teb chaws nyob kaaj sab lug. Tub ki nyob luag ntxhwb ntxhi, mas tsoom neeg Thaib sawv daws los sib koom tes tiv thaiv tshuaj muaj yees. Kev txhawj txug lug ntawm lub xeev Tseem Maim. Nyob zoo ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa, suav dlawg txuas nub vas phab lwj has xas npas dis hnub tim 28 lub 8 hli ntuj xyoo 2568 nub nuav ncaaj txuas hlis xab tswb tug txaj kws kaav nub nuav yog naab pig kig, ncaaj txuas hlis xab tsaus tug txaj kws kaav pig kig yog neeg. Xyoo nuav yog naab xyoo. Ntawm nuav kuv yog Zuag xeem Vaaj, zoo sab rov qaab coj ntuj xuv toob cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseem Maim tuaj ntxwb ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa. Suav dlawg mas ua ntej nuav kuv tau tso A Lis Thoj ib zaaj lug txaj has tas nam txuj kev hlub mas kuj muab coj lug tso rua peb suav dlawg tau lug koom kev lom zem ua ke taag lawm. Mas ua ntej nuav kuv thov peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg kws mej nkaag lug saib hab lug noog nyob txuas ntawm page Facebook mas thov mej suav dlawg paab cuam nas kod like kod share ib leeg ib share pub txuas page Xov Ua Tho Chiang Mai AM 1476 kilohertz mas ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug kws lug paab cuam txhawb nqaa ntuj xuv toob cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseem Maim. Vaam hab ca sab has tas taag kis nuav mej suav dlawg yuav nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke thaum 3 moog txuj txuas thaum xaus. Mas txuas ntxwv nuav kuv yuav muab cov xuv xwm coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub mas txaab xuv xwm thawj ntej kws kuv yuav coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub kuj yog ib txaab xuv xwm kws nyob txuas ntawm cov num txwv kws saib xyuas fuab cua dleb naag kws tau tawm tuaj nthuav tawm has txug kev tshaaj tawm tsha npam xu thaiv has txug lub khaub lig cua qha ci kim. Mas taam sim nuav no ces lub khaub lig cua nuav mas nws kuj tshuav yog yoom qhuam kod a kas lawm xwb no kws nyob txuas phaav qaum teb huv teb chaws Thaib mas ntawm thaum kws has tas nyob txuas Viaj Nam no ces lub khaub lig cua nuav nws tseem muaj muaj ceem, nws tseem muaj muaj zug heev li os. Lug txuas teb chaws Los Tsuas mas taam sim nuav no ces nws txug ntawm teb chaws Thaib mas tshuav yoom qhuam kod a kas lawm xwb, tshuav mi ntsuv lawm xwb mas kuj tseem muaj qee qhov chaw os naag lug hlub hlub heev li hab nyob txuas phaav qaum teb huv teb chaws Thaib mas tshwj xeeb yog lub xeev Mej Hoob Xov, Tseeb Maim, Tseeb Hais, Phas Yaus hab lub xeev Naj mas muaj qee qhov chaw ces kuj ntswb has tas naag cia li tsaus, naag yuav tsaus ob peb nub os hab yuav tsum tau ceev faaj tsaam ho muaj dlej nyaab pig kiag sai sai hab muaj cov dlej xaab swv ndlwg lug kuav yug tej vaaj tej tsev yug tej qoob tej loo os. Mas suav dlawg yuav tsum tau ceev faaj, mej nyob txuas phwv thib xiam phais no ces yuav tsum tau ceev faaj os. Hab txuas ntxwv nuav kuv ho yuav lug has thaam txuas ntxwv has txug ntawm rais ngas qhov kws has tas muaj cov dlej xaab swv, lug ndlwg lug kuav tej vaaj tej tsev kws nyob txuas ntawm peb cov kwv tij Moob kws yog lub zog Npaj Paaj Uv mas kuv kuj ho muab coj lug thaam txuas ntxwv txuas peb suav dlawg tau paub txuas ntxwv os, has tas muaj kev puas tsuaj ntau npaum li caag mas nyob txuas thaum nag mo kws peb suav dlawg yeej pum pum nyob txuas saum huab saum cua lawm has tas muaj peb cov kwv tij Moob kws nyob txuas lub zog Paaj Uv puab kuj tau txais ib qhov xwm txheej kws muaj cov dlej xaab swv ndlwg lug hlub hlub heev txuas huv puab lub zog mas kuj ua txuas lug kuav tej vaaj tej tsev pob taag lawm ntau ntau li hab hov hab tsis paub has tas xyov kuav tej xyoob tej ntoo lug qhov twg kuj tsis paub ntau kawg nkaus li lug txuas huv lub zog lawm hab mas kuj ua txuas kev puas tsuaj ntau ntau heev mas nyob txuas thaum nag mo tsaus ntuj no ces kuv kuj twb muab coj lug thaam ib lwm lawm hab hov, tab sis mas sawv ntxuv nuav kuj ho lug update has txug ntawm cov qhob mus kws laj xum kws cov num tswv tub ntxhav xus puab muab tau ua tawm tuaj nthuav tawm os mas kuj has tas muaj peb leeg tau puas txuj xa os, muaj peb leeg tau puas txuj xa hab has tseem muaj rau leeg pluj lawm ntshav tsis tau. Tsis has peb cov kwv tij Moob lossis muaj cov Thaib luj hab hov, cov Thaib luj kws nyob txuas lub zog Paaj Uv hab kuj pluj moog lawm hab mas kuj pluj yog rau leeg hab cov kws raug mob los coob coob li hab hov, raug mob 15 leeg, muaj ob leeg mas raug mob nyaav heev os, kuj yuav tsum tau muaj thoj tshuaj haiv cais paab cuam hab mas tej vaaj tej tsev mas txhob has txug li, tau txais kev puas tsuaj ntau ntau kawg nkaus li, pum tau has tas muaj tej nkoj tej tsheb los tej vaaj tej tsev tau txais kev puas tsuaj pob moog lawm ntau ntau li hov mas nyob txuas ntawm cov num tswv puab no ces puab kuj leej maaj kawg nkaus kws muab kev paab cuam pub txuas cov pej xeem suav dlawg mas kuj tau muaj kev จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว nyob txuas ntawm lub tsev ntawv looj lias Npaj Paaj Uv tog txais paab cuam txuas cov pej xeem hov, peb cov kwv tij kws nyob txuas ntawm lub zog Paaj Uv ntawm อำเภอแม่แจ่ม ntawm lub xeev Tseeb Maim hab tsis taag li ntawd no ces tsev tshuaj kuj nkaag tuaj muab kev paab cuam khu mob khu nkeeg, saib xyuas puab kuj muaj cov ทีมแพทย์ พยาบาล จิตเวช kws tuaj paab cuam hab vim yog has tas cov muaj coob coob leej ntau tug kuj tseem poob sab txuas เหตุการณ์ kws has tas cia li muaj xwm txheej pig kiag li nuav, muaj coob coob leej ntau tug tseem poob poob sab kawg nkaus li txhawj txhawj qhov ntawd mas kuj muaj nab จิตเวช puab kuj tuaj paab cuam saib qhov ntawd tuaj muab kev paab cuam txuas cov pej xeem suav dlawg os hab tsis taag li ntawd เจ้าหน้าที่ ntau ntau หน่วยงาน puab kuj pib nqeeg tuaj muab kev paab cuam lawm os mas kuj xaa lub suab nuav muab kev txhawj txug hab muab kev xaa lub suab txhawb lub dlaag lub zug pub txuas peb cov kwv tij neej tsaa Moob kws nyob txuas ntawm lub zog Paaj Uv ntawm อำเภอแม่แจ่ม lub xeev Tseeb Maim os mas ntawm kev puas tsuaj ntawm lub khaub lig cua nuav tsis yog has tas nyob txuas ntawm peb cov kwv tij Moob kws yog Paaj Uv lub xeev Tseeb Maim xwb tab sis mas kuj pum tau has tas nyob txuas ntawm lub xeev Mej Hoob Xov mas kuj tau txais kev puas tsuaj ntau ntau kawg nkaus li hab os ntawm lub xeev Mej Hoob Xov no mas nyob txuas ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov kuj tau txais kev puas tsuaj ntau ntau kawg nkaus li, pum tau has tas dlej hlub hlub heev mas kuj ua txuas kuav tau tej vaaj tej tsev los hab kuav tau tej lub tsheb ndlwg tuaj lawm hab los kuj muaj mas ntau ntau kawg nkaus li os kev puas tsuaj mas เจ้าหน้าที่ puab kuj nqeeg moog สำรวจ kev puas tsuaj muab kev paab cuam pub txuas peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa suav dlawg nyob txuas ntawm เขตพื้นที่ kws yog บ้านทุ่งห้วยมะกอก ป่าลาน ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov no hab ntu kev tsheb kws yog ทางหลวงหมายเลข 108 nyob txuas ntawm บริเวณบ้านผาบ่องเหนือ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง ntawm lub xeev Mej Hoob Xov no ces kuj tseem swv tsis tau tau os txuj kev ntawd vim yog has tas muaj kev tsheb tu hab tsis taag li ntawd muaj tej ncij เสาไฟฟ้า qaug, muaj tej xyoob tej ntoo qaug lug txuas ntawm kev tsheb, cov aav kws ndlwg lug txuas ntawm txuj kev tsheb los ntau ntau hab mas เจ้าหน้าที่ puab kuj leej maaj kawg nkaus tab sis mas leej twg kws yuav taug kev txuas qhov txuj kev ntawd no ces kuj yuav tau ceev faaj os hab yog has tas tsis txhob moog tau no los kuj lub caij tam sim nuav kuj tsi txhob moog vim yog has tas cov nas this puab kuj xaam xwm has tas swv tej khlooj caam ua hauj lwm nyaav heev mas tej zag kuj ho yuav ua txuas muaj tej xwm txheej tau mas suav dlawg kuj yuav tau ceev faaj os. Es kuv ho muab kev puas tsuaj ntawm lub khaub lig cua pha yub qha ci kim coj lug thaam le nuav txuas peb suav dlawg tau paub le nuav os. Es txuas ntxiv nuav nuav ces kuv ho yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem txuas peb suav dlawg lug koom kev lom zem ua ke es ib plag nuav ces kuv maam le rov qaab lug muab lwm yaam coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub. Txuas ntxiv mas kuv yuav lug tso Paaj Yeeb Suab Yaaj ib zaaj suab Paaj Xeev kws muaj lub npe has tas Pw Noog Lub Suab Naag Lug mas zaaj nuav yuav muab tso txuas ib tug nam tsev xeem Moob Xyooj nyob txuas lub zog Ntoo Taub lub xeev Tas Kws koj thov tuaj os. Mas koj kuj has tas muab fij txuas koj tus nam hluas Neeb hab tus nam hluas Tooj nyob txuas 44 tau nrug noog hab koj cov viv ncaus muaj coob coob heev txhua txhua leej txhua tug tau nrug koj koom kev lom zem noog ua ke no os. Cov nyaab cov nug suav dlawg tau nrug koj noog ua ke. Hab tsi taag le ntawd no ces zaaj nuav yuav muab tso txuas ib tug txwv tsev nyob txuas lub zog Khuv Klaas ntawm lub xeev Tseeb Maim koj kuj thov tuaj hab has tas xaav noog zaaj nuav no ces kuv ho muab zaaj nuav tso ua me ob leeg tug le hov hab muab tso ua kev lom zem txuas peb suav dlawg lug koom kev lom zem noog ua ke. Mo no nraug zoo los na xu xu, kuv nti kuj khuav tsaug tsis tau zoo, xav muab koj nrog kuv pw sib pug. Tus neeg kuv tshuab, kuv nco koj heev. Los na xu xu, cuab tuaj nplawm ntws, tig rau sab twg los yeej nco koj. Ua pam los so, tsis ua los no, kheev lam muab koj nrog kuv sib puag pw. Yog tias hmo no muaj koj mas, ntuj los los nag ntshe yuav zoo rau koj thiab kuv wb txoj me kev hlub txaus nkaus li hos kuv tug swm hluas nraug nyob deb. Ua nkauj ua nraug nyob txoj kev deb, tsis tau ua ke tham ua chaw nco. Tej hmo no no los cuag tsis tau, thiaj muaj ua nkauj kuv tuaj koj mloog. hmoov nyob deb. Ua nkauj ua nraug nyob txoj kev deb, tsis tau ua ke tham ua chaw nco. Peb hmo no no los cuag tsis tau, thiaj muaj ua nkauj kuv tuaj kom mloog. Mas txuas ntxiv nuav kuv yuav rov qaab lug muab ib txaab xuv xwm coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub. Mas ntawm txaab xuv xwm nuav no ces kuv yuav has txug ntawm kws cov nom tswv คณะรัฐมนตรี puab tau muaj kev sab laaj txuas nub tim 26 lub 8 hli ntuj kws taag lug nuav mas kuj tau has hum has tas yuav อนุมัติ cov งบประมาณรายจ่าย kws yog xyoo 2568, cov งบกลาง os nyob txuas ntawm 2900 lab npam kws yuav coj lug paab cuam txuas ntawm cov pej xeem kws muaj cov บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ no, cov leej twg kws muaj cov ntawv pluag no ces cov nom tswv puab kuj อนุมัติ cov งบประมาณ lawm kws yuav lug paab cuam txuas ntxiv moog tom ntej os. Mas kuj has tseeb zoo le qub hab kws yuav paab cuam txuas cov tuab neeg kws muaj บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mej tseem yuav tau txais kev paab cuam zoo le qub os. Mas kuj muab faib ua le nuav, yog yuav muaj cov qhaj kws has tas mej coj moog yuav ub yuav nuav coj moog pauv khoom ntawd mas kuj tseem yuav tau ib yaam le qub kws nyob txuas ntawm 300 npam tom ib lub hlis os hab. Txuas ntxiv yog kuj yuav paab cuam txuas ntawm kev kws has tas ลดค่า cov แก๊สหุงต้ม os 80 npam tom ib leeg mas kuj yuav tau yog peb lub hlis os, yuav paab cuam qhov ntawd hab. Qhov txuas ntxiv no ces has txug ntawm kev kws has tas leej twg kws nyob txuas huv nroog luj kws mej siv cov tsheb รถไฟ lauj no ces cov nom tswv xwv cov ระบบขนส่งสาธารณะ no ces kuj tseem yuav tau txais kev paab cuam kws nyob txuas ntawm ib lub hlis tom ib leeg os, tsis dlhau le ntawm kws has tas 750 no os, 750 npam. Mas qhov ntawd yog leej twg kws nyob txuas huv nroog es mej siv cov tsheb ขนส่งสาธารณะ no ces kuj yuav tau txais kev paab cuam qhov ntawd hab txuas cov tuab neeg kws muaj cov บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ no. Hab qhov txuas ntxiv no ces yog kuj yog muaj มาตรการ kws lug paab cuam txuas ntawm cov ค่าไฟฟ้า hab yog has tas ib lub hlis ค่าไฟฟ้า tsis dlhau le ntawm 315 npam no ces cov nom tswv puab kuj has tseem yuav paab cuam os tom ib lub hlis os. Hab qhov txuas ntxiv no ces yog paab cuam ntawm ค่าน้ำประปา mas yog ค่าน้ำประปา mas cov nom tswv puab yuav paab tsis dlhau le 100 npam os, 100 npam mas kuj yuav yog tsis dlhau, yuav paab tsis dlhau 100 npam tab sis mas yug yuav tsum siv cov dlej น้ำประปา tsis dlhau le ntawm 315 npam os mas cov nom tswv รัฐบาล puab yuav paab cuam qhov ntawd. Tab sis mas yog has tas mej siv cov dlej น้ำประปา dlhau ntawm 315 npam lawm ces mej yuav tsum yog tug them ib leeg lawm os, tsis tau txais kev paab cuam. Tab sis mas yog tsis dlhau no ces cov nom tswv รัฐบาล puab kuj yuav paab cuam qhov ntawd pub, paab cuam tsi dlhau le ntawm 100 npam ntawd hab. Yaam txuas ntxiv nuav ces yog ntawm cov npiaj tuab neeg kws yog phuj phij kas no, mas thaum yaav taag lug nuav ces tau txais yog 800 npam, tab sis mas ntxwv moog mas puab twb muab hloov pauv lawm yuav tau yog 1000 npam os tom ib lub hli hab. Cov nom tswv puab kuj has tas paab cuam ntawm cov tuab neeg phuj phij kas mas yog cov tuab neeg kws koj muaj npam phuj phij kas no, npam phuj phij kas nuav ces txham le yuav tau qhov ntawd mas yuav tsum tuam xom khun na xov npam pham lauj mas ntawm 800 nuav ces kuj yuav tau txais yog 1000 npam os. Mas kuv ho muab coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub has tas taag sim nuav cov nom tswv puab a nu mab lawm os cov ngoob pra mas kws yog 2900 lab npam kws yuav lug paab cuam txuas cov tuab neeg kws muaj npam xa vas di kas heev rab. Tab sis mas mej coob coob leej ntau tug kuj nug tuaj has tas es has txug ntawm cov npam xa vas di kas heev rab ne puas tau qheb txuas loo tha npias cov tshab no mas qhov ntawd cov nom tswv puab tseem tsi tau nthuav tawm has txug qhov ntawd kws yuav loo tha npias tshab os. Ces yog thaum twg kws puab qheb nuav ces kuv maam le rov qaab muab coj lug tshaab tawm txuas suav dlawg tau paub mas taag sim nuav tseem tsi tau muaj qhov kws has tas qheb txuas loo tha npias tau, tab sis mas cov kws mej yeej muaj cov npam xa vas di kas heev rab nuav ces kuj yuav tau swv txuas ntxwv moog os. Mas yog has tas thaum twg kws puab qheb lauj loo tha npias lauj nuav ces kuj yuav muaj kev kaam kws tuam xom mas leej twg kws has tas mej muaj cov npam xa vas di kas heev rab lawm nuav ces kuj txhob loo tha npias lawm os. Tab sis mas yog cov kws has tas mej muaj es nyob nyob mej cia li tsi tau lawm nuav ces txhais tau has tas cov nom tswv puab muaj kev kaam tuam xom es puab ntsib has tas mej muaj khun na xov npam qee yaam kws has tas tsi tau nuav ces puab cia li muab txav a tu noo mab lawm xwb os. Mas kuj ho muab coj lug tshaab tawm le nuav txuas suav dlawg tau paub le nuav os. Es txuas ntxwv nuav nuav ces kuv ho yuav muab fuab cua dleb neeg kws nyob txuas phaab qaum teb huv teb chaws Thaib coj lug thaam txuas ntxwv txuas peb suav dlawg tau paub mas nyob txuas nub nuav cov nom tswv kws saib xyuas fuab cua dleb neeg kuj has le nuav has tas phaab qaum teb huv teb chaws Thaib kuj tseem muaj neeg nyob txuas kwv yees le 70 feem pua ntawm Thaib dlaim aav os. Qee qhov chaw mas kuj tseem lug neeg hlub hlub le hab mas feem ntau neeg yuav lug txuas Mej Hoob Xov, Tseeb Maim, Tseeb Hais, Lam Phun, Lam Paag, Pha Yaus, Naj, Phlaj, hab lub xeev Tam, fuab cua txag nyob txuas kwv yees le 22 txug 25 oo xav. Cov fuab cua kub nyob txuas kwv yees le 29 txug 32 oo xav, hab muaj cuas ntxawj le ntawm 10 txug 25 ki lus mev tom xuab moos hab. Has le nuav has tas txwj nub nuav moog txug txuas nub tim ob lub 9 hlis ntuj mas kuj tseem lug lug neeg le, neeg tseem yuav nyob txuas ntawm kwv yees le 60 txug 80 feem pua mas tseem muaj qee qhov chaw neeg lug hlub hlub le hab os. Mas suav dlawg kuj yuav tau ceev faaj, taug kev moog qhov twg no los yuav tau suam xwm txuas ntawm kev txaav nkoj txaav tsheb os. Nyob txuas huv nroog thaum kws neeg lug kiag lawm no ces tsheb ti ti heev le mas peb yuav tau nqug peb lub sab kuam ntev ntev, maam maam moog, yog leej twg maaj no los kuj yuav tau npaaj kuam ntxuv es moog, maam maam moog txham le tsis ua txuas muaj tej teeb meem xwm txheej ntawm kev txaav nkoj txaav tsheb os hab. Tseem muaj neeg lug hlub hlub heev le, leej twg kws nyob phwv thib xiam, tsis has nyob txuas chaw qeg lauj, lossis nyob txuas tej qhov chaw kws ntxhab ntxhab, tseem ho yuav tu toj pob tau, leej twg kws nyob txuas ntawm tej qhov chaw kws has tas nyob ze ntug dlej lauj, lossis nyob, lug Thaib has tas thaj pham nav, tej thaum peb nyob txuas tej qhov kws nws ua haav zog me ntsis kws dlej muaj peev xwm ntlwg lug tau no ces kuj yuav tau ceev faaj, vim yog has tas thaum dlej xab swv lug lawm ces hlub hlub kawg nkaus le os, kev puam tsuaj yuav muaj tuaj mas vim le ntawd peb yuav tau npaaj kuam txhwj txhua, yuav tau ceev faaj. Naj nub nim nuav lub ntuj nws hloov pauv lawm, txhua txaav txhua yaam kws tsis tseev muaj txhwm tuaj los kuj muaj txhwm tuaj txuas peb suav dlawg tau pum lawm hab mas peb yuav tsum tau ceev faaj os. Es xaaj lub suab nuav txhawb txug txuas peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg es mej nyob txuas qhov chaw twg fuab cua zoo le caag xwb, sau ntaub ntawv hab ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem tau txuas ntawm ntu xuv tooj cua hab lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Maim os. Es txuas ntxwv nuav no ces kuv ho yuav lug muab ib txaab xuv moo tuag coj lug xaa txuas peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau tau paub mas txeeb xu Moob tuaj nuav, txhwj xeeb yog cov kwv tij xeem Moob Tsaab. Tug kws xaa txeeb xu nuav yog nkiag tsom xeem Tsaab nyob txua lub zog Paa Uv ntawm lub xeev Tseeb Maim yog tug kws xaa txeeb xu nuav. Tug kws taag sim neej yog nwg tug quas puj os, hu has tas Cu Puj nkiag tsom xeem Tsaab nyob txua lub zog Paa Uv ntawm lub xeev Tseeb Maim. Nwg muaj nub nyoog kwv yees li 48 xyoo mas tau taag sim neej lawm txua nub tim 27 lub 8 hli ntuj nuav mas yog tug kws tsaug dlej nyaab os, tsaug dlej nyaab kws muaj xwm txheej txua thaum nag hmo es ua txua tau puas txub xa lawm txua nub tim 27 lub 8 hli ntuj nuav mas cov kwv tij, cov tub ki puab kuj has tas yuav ua qhua txwg txua nub tim 29 lub 8 hli ntuj nuav, yuav coj moog foob kaab lossis coj moog zais txua nub tim 30 lub 8 hli ntuj nuav mas tshaaj tawm txua cov kwv tij neej tsaa xuav dlawg tau paub has tas nyob txua ntawm lub zog Paa Uv nuav ces taag sim nuav vaaj tsev tau pob taag lawm mas lub ntees nuav ces yuav coj moog ua txua nyob txua ntawm lub zog Paa Toos nuav, has txua cov kwv tij neej tsaa xuav dlawg tau paub. Mas thov muab txeeb xu nuav xaa txua cov kwv tij xuav dlawg txawv le nuav, xaa txua cov kwv tij xeem Moob Tsaab taag nrho tsis tuav leej twg npe os, nyob txua txhua txhua lub zog txhua txhua lub xeev thoob plawg huv teb chaws Thaib hab txua ntxwv xaa txua yawm Tshuv Pov hab yawm Paaj Ncig, cov ntxhais cov vauv taag nrho tsis tuav leej twg npe os, hab xaa txua cov nkauj cov muam, cov yawm yij taag nrho tsis tuav leej twg npe os, hab xaa txua Txaj Pov xeem Xyooj, thov txim hab os, Txaj Pov xeem Xyooj, puas taab kuv tsis ncu qaab noog lawm has tas lub zog nyob txua qhov twg mas thov txim hab os, has tas Txaj Pov xeem Xyooj has xaa txua koj, has txua koj has tas kuas koj tuaj sawv qaab ntees nuav os, mas thov txim txua cov kwv tij hab txua qhov tas kuv tsis ncu qaab noog lawm has tas nyob txua lub zog twg es yog xaa txua Txaj Pov xeem Xyooj, yog koj tau nov lawm koj paub has tas yog koj nuav ces has txua koj has tas kuas koj tuaj sawv qaab ntees os. Hab tom qaab kawg nuav nuav ces xaa txua ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa phooj ywg taag nrho twb sim kws mej tau paub txug, yog mej tau nov lawm nuav ces ho tuaj nrug paab saib paab hlub os. Mas has txua mej has tas nyob txua lub zog Paa Uv mas taag sim nuav vaaj tsev pob taag lawm ces lub ntees yuav coj moog cia txua ntawm lub zog Paa Toos ntawm lub xeev Tseeb Maim os. Es tshaaj tawm le nuav txua mej xuav dlawg tau paub le nuav es yuav ua qhua txwg txua nub tim 29 lub 8 hli ntuj nuav, yuav coj moog foob kaab lossis coj moog zais txua nub tim 30 lub 8 hli ntuj mas kuj muab txeeb xu Moob tuag nuav coj lug xaa le nuav txua peb ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa xuav dlawg tau paub le nuav os. Es nrug tsev neeg tu sab hab vim yog has tas muaj xwm txheej muaj dlej nyaab lug txua ntawm lub zog Paa Uv mas txhad le ua txua tug nam tsev kws hu has tas Cu Puj nkiag tsom xeem Tsaab nwg tau taag xwm neej lawm mas tshaaj tawm le nuav txua xuav dlawg tau paub os. Es paub txug nuav ces tuaj nrug paab saib paab hlub mas tug xaa txeeb xu nuav yog nkiag tsom xeem Tsaab nyob txua lub zog Paa Uv ntawm lub xeev Tseeb Maim yog tug kws xaa txeeb xu nuav. Mas txua ntxwv nuav nuav ces kuv ho yuav lug tso kev lom zem txua peb xuav dlawg lug koom kev lom zem ua ke mas kuv yuav lug tso ib zaaj suab Paaj Xeev, yog Pob Tsua xeem Xyooj ib zaaj suab Paaj Xeev kws muaj lub npe has tas Dlej Hav Tswv Quas mas zaaj nuav nuav ces kuv yuav muab tso txua ib tug txwv tsev xeem Haam nyob txua lub zog Mej Thov ntawm lub xeev Tseeb Maim koj thov tuaj os. Mas ho ua sab ntev ntev os, kuv ho npaaj tsis tau tau mas mej ho ua sab ntev ntev. Kuv ho muab zaaj nuav muab tso ua koj tug es koj has tas fij txua koj ib tug phooj ywg kws nyob txua ntawm lub roob Muj Xwb tau nrug koj noog ua ke nuav os. Ces kuv npaaj tau lawm, Pob Tsua Xyooj zaaj suab Paaj Xeev has tas Dlej Hav Tswv Quas es kuv muab zaaj nuav tso txua peb xuav dlawg noog. Mas txuas ntxiv nuav kuv yuav lug teb ntaub ntawv ntawm peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg kwv mej sau ntaub ntawv hab ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem ua ke os. Mas kuv nim kov kov tsw yeej lug saib cov ntaub ntawv kwv mej sau tuaj mas kuv maam maam lug teb os, mej ho ua sab ntev ntev pub txuas kuv hab. Mas ua ntej nuav no ces ua tsaug ntau txuas ib tug nam tsev xeem Yaaj nyob txuas lub zos Npaj Kaum Ob, a npawg Phob Plab lub xeev Tas kws koj ntaus xuv tooj tuaj nug txug has txug cov npam phub phib kas no mas kuv twb teb txuas koj lawm has tas koj kuj nug tuaj has tas es npam phub phib kas ntawm 800 moog txuas 1000 npam puas muaj tseeb tag mas qhov ntawd cov nom tswvรัฐบาล puab tawm tuaj nthuav tawm lawm has tas muaj tseeb tag os. Tab sis mas txawm li kuv saib ntawm qhov xwm ub xwm kws coj lug thaam no ces yuav yog lub 10 hli ntuj os, lub 10 hli ntuj moog mas puab maam li phawm ntawm kws 800 ua 1000 npam os. Mas kuv ua tsaug ntau kws koj kuj ho nug tuaj hab tsi taag li ntawd koj kuj tseem has tas xaa lub suab nuav txhawb lub dlaag lub zug, xaa kev txhawj txug moog txug txuas peb cov kwv tij Moob kws nyob txuas lub zog Paaj Uv no txhawb mej suav dlawg lub dlaag lub zug os. Mas ua tsaug ntau txuas tug nam tsev xeem Moob Yaaj kws nyob txuas lub zog Npaj Kaum Ob lub xeev Tas kws koj kuj ho xaa lub suab txhawb lub dlaag lub zug tuaj hab os. Hab muaj cov phooj ywg coob coob kawg nkaus kws nyob txuas huv page Facebook kws mej kuj sau ntaub ntawv tuaj koom kev lom zem thaam pem ua ke hab paab cuam xaa sticker ntau ntau tuaj kawg nkaus li hab. Has nyob zoo thaum taag kis sawv ntxuv hab tseem paab cuam nas กดไลค์ กดแชร์ tuaj hab mas ua tsaug ntau txuas mej suav dlawg es thooj li kws kuv has thawj ntej os. Yog tej thaum kuv tsi tau teb qhov ntaub ntawv kws mej sau tuaj tsi pum lossis kov tsi yeej saib qhov ntaub ntawv kws mej sau tuaj no ces txhob tu sab os. Ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug es kuv maam maam lug saib os. Muaj ib leeg phooj ywg koj siv lub npe has tas Cas mas koj kuj has tas nyob txuas ntawm mej lub zog Mes Koom Luj mas tsi muaj สัญญาณ noog tsi tau no mas ua tsaug ntau kws koj kuj tseem paab cuam sau ntaub ntawv tuaj hab mas tej thaum mas fuab cua zoo li nuav no ces kuj ua txuas qee qhov chaw kuj ho tsi muaj สัญญาณ tau hab os. Hab ib leeg phooj ywg Xoom Xas koj kuj has tas nyob txuas ntawm lub zog Mej Xav Tshab mas naag lug lug ib mos hlo li nuav os. Taam sim nuav naag tseem tsi tau tu mas ua tsaug ntau kws koj ho qha tuaj txuas peb suav dlawg tau paub os. Nyob txuas ntawm Xuv Toob Cua los ib yaam nkaus hab, naag kuj lug lug naag lug tsi hlub tab sis mas lug lug naag tshauv. Thaum taag kis nuav kws kuv tuaj has lug no ces kuj tseem lug lug naag tshauv li hab os. Hab ib leeg phooj ywg txuas ntxiv hab Vaj Di, tej thaum kuv nyeem koj lub npe yuam kev mas thov txim os. Koj has tas nyob zoo os, koj nyob txuas ntawm qhov chaw kws mej nyob no ces naag kuj lug lug li hab, hab koj has tas naag tseem lug lug heev li hab mas peb cov kwv tij suav dlawg mej yuav tau ceev faaj no os. Tshwj xeeb yog cov tuab neeg kws has tas nyob txuas ntawm qhov chaw kws ประสบภัย no ces txhawb mej suav dlawg lub dlaag lub zug os. Mas suav dlawg tsi has nyob txuas qhov twg tseem muaj naag lug lug li ntawm lub xeev Tseeb Maim mas cov nom tswv puab kuj has tas ntau ntau พื้นที่ tshwj xeeb yog เขตพื้นที่อำเภอแม่แตง mas kuj tseem yuav muaj naag lug hlub hlub li hab mas yuav tau ceev faaj os. Naag lug lug naag lug tsau ob peb nub aav phom phom xoob xoob ces muaj peev xwm yuav ua txuas tu toj pob tau, muaj tej yaam xwm txheej txhwm tuaj tau mas vim li ntawd peb yuav tau ceev faaj os. Mas ua tsaug ntau kws koj ho sau ntaub ntawv tuaj xaa lub suab txhawb lub dlaag lub zug pub txuas peb cov kwv tij Moob kws nyob txuas lub zog Paaj Oov hab. Hab ib leeg phooj ywg Phoo Thej koj has tas nyob zoo thaum taag kis sawv ntxuv os, koj nyob txuas ntawm lub roob tsuas ntuj Phu Chiv Fav mas naag lug lug tau peb nub lawm no os. Mas ua tsaug ntau kws ho qha tuaj os hab. Ib leeg phooj ywg hab O Ro Phin koj kuj has tas nyob zoo os, koj nyob txuas อำเภอสันทราย mas koj kuj has tas rov qaab sawv ntxuv ntxuv tsaav tsheb xaa cov tub kawm ntawv moog kawm ntawv lawm hab os. Mas koj kuj has tas naag lug lug thaum naag mo kws kwv yees li 2 thum ntawd no ces naag kuj lug lug mas kuj Tag kis nuav los kuj tseem luv luv le hab nuav os, hab koj kuj has tas xaa lub suab nrug tsev neeg kws tau txais kev puas tsuaj kws tau taag swm neej nyob txuas ntawm Paaj Oov tu sab hab nuav os, txhawb mej xuav dlawg lub dlaag lub zug hab. Mas kuj ua tsaug ntau kws koj kuj ho xaa lub suab txhawb lub dlaag lub zug tuaj txug txuas peb cov kwv tij nyob txuas Paaj Oov hab os. Hab ib leej phooj ywg txuas ntxwv hab internet tawm suab muag, koj kuj has tas nyob zoo os, tag kis nuav koj nyob txuas lub zos Npaj Vaaj Nab Yeej mas kuj tseem luv luv naag tshauv le hab nuav, tau ib ob nub lawm, ntuj dlub dlub le hab mas ua tsaug ntau kws ho qha tuaj os. Hab muaj ib leej phooj ywg hab os, puas taab saib zoo yaam le pum ib nyuas muag. Ib leej phooj ywg Xees Lis Phaj Thaj Nas Kus, koj has tas xaa lub suab muab kev tu sab rua tsev neeg kws tau txais kev puas tsuaj nyob txuas lub zos Paaj Oov no mas ua tsaug ntau txuas koj os. Hab mej ob peb leeg hais nyob zoo tuaj es kuv tsi tuav mej npe los mej txhob xaav le caag os. Ib leej phooj ywg hab Tub Yaaj, koj has tas nyob pem lub zos, nyob pem mej lub zos mas naag kuj luv luv le hab nuav os, naag luv luv hlo ib mos le hab mas ua tsaug ntau kws koj ho qha tuaj os. Ib leej phooj ywg txuas ntxwv hab koj kuj has tas, koj swm lub npe has tas Rab Da Vaj, mas koj has tas naag luv luv le, yuav moog khawb cov qos los moog khawb tsi taus mas txhawb mej xuav dlawg lub dlaag lub zug os, es naag luv luv nuav ces ho xu nub puav naag tu maam le rov qaab moog ua os. Kaj Yaj Koom Xes Thiv, koj kuj has tas txhawb lub dlaag lub zug pub txuas peb cov kwv tij Moob nyob txuas Paaj Oov hab mas ua tsaug ntau os. Mej ob peb leeg hlo le, ib leeg phooj ywg has tas Nab Phaj Xa Las, koj kuj has tas nyob zoo os, ntu nuav naag luv luv le, peb cov nam txwm kwv tij neeb ntxees xuav dlawg saib xyuas tug kheej tuab zoo nuav os, es xaa lub suab txhawb txug hab txhawb lub dlaag lub zug pub txuas cov kwv tij Moob nyob txuas ntawm lub zos Paaj Oov mas ua tsaug ntau os. Koj nyob txuas Ub Piaj lub xeev Tam, naag kuj luv luv ib nub ib mos hlo le hab nuav mas ua tsaug ntau os. Ib leeg phooj ywg koj thov kev lom zem tuaj os, ces kuv muab saum txig ces kuv mam le tso txawm le lam dap khiu kws mej xuav dlawg thov tuaj. Ib leeg phooj ywg Kooj Phoob, koj has tas nyob txuas 44, nub nuav kuj naag luv luv le hab, naag luv luv hlub hlo le nuav hab nuav mas ua tsaug ntau kws ho qha tuaj os. Ib leeg phooj ywg hab internet tawm suab muag, koj kuj has tas xaa lub suab nuav tu sab nrug tsev neeg kws tau txais teeb meem xwm txheej nyob txuas ntawm lub zos Paaj Oov no os, ua tsaug ntau txuas koj hab. Mej coob coob heev le mas tej thaum kuv kov tsi yeej teb mej los mej txhob xaav le caag, lub sij hawm sai sai kawg nkaus le twb yuav taag lawm hab nuav os. Ib leeg phooj ywg hab koj has tas nyob txuas, koj yog ib leeg kws noog ntu Xus Toob Cua nyob txuas Amphawb Phoob Phlab lub xeev Tam mas naag kuj luv luv le nuav os, tab sis mas tag kis nuav naag tsi lug lawm, huab cua zoo zoo heev mas ua tsaug ntau os kws qha tuaj. Ob peb leeg hlo le kws mej xaa kev txhawb txug hab xaa kev tu sab moog txug txuas tsev neeg kws tau txais kev puas tsuaj kws nyob txuas Paaj Oov os mas mej coob coob mas ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug es kuv kov tsi yeej teb mej los mej txhob xaav le caag os. Es lub sij hawm taag lawm ces kuv txuas ntxwb mej npaum le nuav xwb es ib tsaam tsaus ntuj thaum lub sij hawm 17 teev txug 18 teev mas rov qaab lug ntsib nam hluas Npaub Nyag txuas lub sij hawm ntawd os. Es tag kis nuav ces kuv txuas ntxwb mej npaum le nuav es ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug kws lug nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke. Nyob zoo suav dlawg. เครดิต หวังต่อยอดสู่เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกระยะยาวของประเทศ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ